Zeit. Zu jeder Zeit. En tout temps, Jésus. Von der Welt will ich nicht trinken, von der Welt möchte ich nicht mehr, doch von deinem Wein, doch von deinem Wein will ich trinken, von deinem Wein erfüllt sein, von deinem Wein, von deinem Wein. Erfülle mich, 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 oh Herr, erfülle mich von deinem Gegenwart, erfülle mich von deinem Wein, erfülle mich, Vater, oh mein Herz,
bist höher als alles. Tu es plus haut que tout, Höher als unsere Gedanken. plus haut que nos pensées, Höher als unsere Situation. plus haut que notre situation, Höher als unser Schicksal. plus haut que notre destin, Höher als all unsere Schwächen. plus haut que toutes nos faiblesses, Höher als Jotze Hoffnung. plus haut que JC Espoir, Höher als unsere Wege. plus haut que nos chemins, Höher als die Dämonen. plus haut que les démons, Höher als die Finsternis. plus haut que le Höher als ténèbre, das, was wir kennen. plus haut que ce que nous Höher als die connaissons, Ärzte. plus haut que les médecins, Höher als mein Verstand, oh plus Herr. haut que ma Höher als connaissance, meine Existenz. plus haut que mon Du existence. bist höher und höher und Tu es höher. plus haut, plus Höher als haut. jeder Berg in Tu dieser es Welt. plus haut que toutes les Höher als unsere montagnes, Schönheit. plus haut que notre Höher und beauté, höher und höher. Oh. plus haut, plus haut. Höher, Herr Jesus Christus. Alléluia. Du bist höher und höher Tu und es höher. plus haut, Seigneur. Du hast den Namen über allen Namen Tu bekommen. as reçu le nom au-dessus de Wir tout. heißen dich willkommen in diesen Nous Ort. te saluons, Seigneur. Vater, Père, du hast mir ein Thema gegeben tu m'as donné un und thème hast mich zuerst gepredigt. et d'abord tu m'as prêché moi. Herr, Père, ich möchte das, was ich sage, Seigneur, ce que je vais dire, dass du mich davor auch bewahrst, garde-moi aussi, damit Seigneur, ich selber nicht verworfen werde. pour que moi aussi je ne sois pas rejeté. Lass, Vater, dass das, was du durch mich sprichst, Dites que tout ce que tu diras au dass es travers dein de moi, Volk reichlich Frucht bringt, que ça puisse porter de fruits dans ton dass peuple, wir dir ähnlicher werden. que nous puissions te Oh ressembler. Geist Gottes, L'Esprit de du Dieu, bist mehr wert als alles, was wir kennen. tu as plus de valeur que Mehr toutes wert als choses. unsere Kinder. Tu as plus de valeur que nos Du bist der enfants. Verwalter im Reich Gottes. Tu es le gardien du royaume des cieux. Du bist der sich um uns kümmert. Tu es celui qui prend soin de nous. Der Vorteil, den wir haben durch dich, L'avantage que nous avons au wird uns travers erst de toi, bewusst, nous le wenn wir réalisons uns dir hingeben. quand nous nous donnons. Ich bitte dich mit zerbrochenen Herzen, Je te prie avec un cœur meurtri, mit einem demütigen Herz, avec un cœur Offenbare du humble, uns. humble. offenbare du uns. Révèle-toi. Sprich zu jemandem Herzen. Parle à quelqu'un. Sprich zu jemandem Herzen. Parle au cœur de Sprich quelqu'un. zu jemandem Herzen. Parle au cœur de quelqu'un. Sprich zu jemandem Herzen. Parle au cœur de Der quelqu'un. vielleicht auch den Splitterbalken in Augen von seinem Bruder sieht, aber nicht zu sich. Peut-être qu'il voit la paille dans l'œil de son frère, mais pas chez lui-même. Damit wir sein werden, genannt werden Kinder Gottes. Pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Bis hoch erhoben. Tu es élevé. Bis hoch erhoben. Tu es élevé. Die 24 Ältesten sind vor deinem Thron Les 24 veillards soient devant und ton rufen trône. laut heilig, heilig, Et il heilig. dit Saint, Saint, Saint. Heilig, heilig, heilig. Il dit Saint, Saint, Saint. Volk, Peuple, wer ist wie unser Gott? qui est comme notre Dieu? Wer ist wie unser Gott? Qui est comme notre Dieu? Ich habe keine Glaubensrichtung gesehen, dessen Gott sich für uns opfert. Je n'ai pas vu dans une religion un Dieu qui se sacrifie. Lass uns eins sein, wir sind eine Familie. Nous devons savoir que nous Wir sind sommes ein une Team. famille. Nous sommes une équipe. Und wir haben einen Herr, das ist Christus. Et nous avons un Seigneur, c'est Jésus. Ich heiße Thomas Manuel Christus. Mon nom c'est Thomas. Ich bin in der Familie Christus. Je fais partie de la famille de Christ. Pastor Tutusch, Solo Le Christus. pasteur Toutouche nous au Christ. Jotze Hoffnung. Jesus Christus ist unsere Hoffnung. Jésus-Christ est notre espoir. Jesus Christus ist unsere Hoffnung. Jésus-Christ est notre espoir. Alles wird mal vergehen, Toute chose va aber passer, sein Wort nicht. mais sa parole non. Du allein, Jesus. Seul toi, Jésus. Danke, Geist Gottes. Merci, Esprit de Dieu. Oh, danke, Geist Gottes. Merci, Esprit de Dieu. Applaudiere sehr stark für deinen Herrn. Applaudis pour ton Dieu. Halleluja. Halleluja. Gepriesen sei unser Gott im Namen des Herrn Jesus Christus. Gepriesen sei unser Gott im Namen unseres Que Herrn notre Jesus Seigneur Christus. soit béni au nom de Jésus-Christ. Ich begrüße euch nochmal im Namen unseres Herrn Jesus Je Christus. vous salue au nom de Jésus-Christ. Ich bin sehr erfreut, euch heute zu sehen. Je suis dans la joie de vous voir aujourd'hui. Ich betone es immer wieder, Je dass le répète toujours. es immer eine aufregende Sache ist, das Wort Gottes zu verkünden. C'est toujours quelque chose de bien de parler de la parole de Dieu. Ich bin der Meinung nach, wenn du wirklich fürchtig bist, Je sais, je crois que si vraiment tu as la crainte, dass du immer aufgeregt sein musst. que tu seras toujours prêt. Ganz gleich aufgeregt. Tu seras toujours excité, Ganz gleich, wie lange dein Dienst schon im Vordergrund steht. peu importe combien de temps tu es déjà dans le ministère. Amen. Amen.
Wir haben gehört die letzten Male, die letzten Predigtreihen, die der Pastor hatte. Nous avons suivi la prédication que le pasteur avait. Es ging natürlich um den Heiligen Geist Il s'agissait du Saint-Esprit. und wir bleiben auch um den Heiligen Geist. Et nous allons rester dans ce thème du Das heutige Saint-Esprit. Thema ist Le thème d'aujourd'hui der Dienst des Heiligen Geistes, der uns wahre Schönheit gibt. est le ministère du Saint-Esprit qui nous donne la vraie beauté. Ich werde dir vielleicht Dinge erzählen, die du schon bereits weißt. Je veux peut-être te dire des choses que tu connais déjà, Dinge, die nicht neu sind. des choses qui ne sont pas nouvelles. Aber anhand eines Buches, das Buch namens Esther, Mais selon un livre, le livre d'Esther, will ich euch den Heiligen Geist da präsentieren. je veux vous présenter le Saint-Esprit. Das Buch Esther Le livre d'Esther, ist sehr interessant. c'est très intéressant. Das Buch Esther wird nicht mal den Namen des Herrn Gott erwähnt. Dans le livre d'Esther, on ne cite même pas le nom de Dieu. Aber wir können sehen, wie Gott dennoch im Hintergrund arbeitet und für sein Volk kämpft. Mais nous pouvons quand même reconnaître comment Dieu travaille dans les coulisses pour son peuple. Das Buch Esther Le livre d'Esther, wird von einem König namens Aschabo geredet. on parle d'un roi qui s'appelle Assaru. Aber dennoch, Mais quand même, sorry kurz, sorry, ich muss kurz, Bruder Bobby, ja, sorry, danke, sorry, das ist nur ein vous allez technisches Problem. m'excuser. Okay, hier hat jemand sein Handy vergessen, sorry, ich dachte, das wäre von Bobby, sorry. Okay, das ging um ein technisches C'était un Angelegenheit. problème technique. Jedenfalls, das Buch, da ist ein König namens Aschabo. Dans ce livre, il y a un roi Assaru. Und dieser König, der symbolisiert auch in einer bestimmten Grad auch unseren Herrn Jesus Christus. Et ce roi aussi représente d'une manière notre Seigneur Wir Jésus-Christ. leben in einer Zeit, Nous vivons dans un temps wo die Herzen der Menschen sichtbar geworden sind. où on sait reconnaître les cœurs de l'homme Aufgrund ihres Verhaltens, selon leur comportement, aufgrund ihrer Tun, ihrer Machenschaft, selon leur façon d'agir. sehen wir, dass hier etwas fehlt. Nous voyons qu'il y a quelque chose qui manque. Gewalt ist jetzt im Vordergrund geworden. In La dieser violence est devenue vraiment Lüge, primordiale. Le mensonge, le All meurtre, das macht Hässlichkeit. tout cela montre quelque chose qui n'est pas beau. Aber dennoch sucht der Mensch, schön zu sein. Mais quand même, l'homme essaye d'être beau. Wir sehen trotz dieser Naturkatastrophen, trotz dem Morde, was gerade passiert, Nous voyons avec les catastrophes naturelles et ces meurtres qui se passent, dass dennoch die Medien uns das schön verkaufen wollen. que quand même les médias veulent nous emballer ça très beau. Ich hoffe, ihr versteht, was ich meine. J'espère que vous comprenez ce que je dis. Ich war mal in einer Arbeit früher, Je travaillais quelque part. da kam ein Bruder damals, Il y a un frère qui est venu. sagte mir, der war in Bundeswehr, Il m'a dit qu'il était dans l'armée. sagte, wenn es mal so und so viele Tote gibt, Il a dit quand il y a un certain nombre de morts, dann müssen die immer in den Medien es kleinreden, es schöner aussehen lassen. alors dans les médias, ils doivent diminuer ces nombres pour que ça ne paraisse pas très mauvais. Aber bei Gott gibt es sowas nicht. Mais chez Dieu, il n'y a pas cela. Gott schaut nicht auf diese Art von Schönheit, das uns zufriedenstellt. Dieu ne regarde pas cette beauté qui nous satisfait. Gott schaut auf die Schönheit, die dessen Sohn repräsentiert. Dieu regarde la beauté qui représente son Eine fils. Schönheit, die einen Wohlgeruch auslöst. Une beauté qui a un parfum de bonne odeur. In dieser Welt ist das so, als ob man jetzt momentan in ein, sorry für den Ausdruck, Kot. Ah, ok. Dans ce monde, il y a, comment je peux dire, la Dreck, sag saleté. ich, Dreck, was stinkt. La saleté qui sent mauvais. Das wird dir aber präsentiert in einer Box, was geschlossen ist. Mais on t'emballe ça très bien. Aber dennoch ist da Dreck. Mais dans ce cadeau, il y a la saleté. Du kannst nicht Kot schön machen, niemals, Tu ne egal peux wie du das pas schmückst. rendre cette saleté propre. Wahre Schönheit gibt uns nur der Herr. La vraie beauté, c'est seulement le Seigneur qui Wir nous hören donne. immer nur, der Heilige Geist gibt Zungen, der Heilige Geist macht das, aber On was entend seulement dire que le Saint-Esprit nous donne le don de parler en langue. Il fait ceci, il fait ist cela. der Dienst, in den Jesus sagt, er wird euch von der Sünde überführen? Mais où est ce ministère où Dieu dit qu'il va vous sortir du péché? Sünde ist Dreck. Le péché, c'est la saleté. Sünde ist hässlich.
Le péché, c'est mauvais, c'est pas Das beau. hat nichts mit Schönheit zu tun. Il n'y a rien de beau. Aber heute, aufgrund unserer äußerlichen Erscheinung, verstecken wir diesen Dreck. Mais aujourd'hui, avec notre apparence, qu'on se fait beau et 1. belle, on Samuel cache 16 cette steht saleté. geschrieben, dass Gott, steht geschrieben, der Herr schaut, was innen ist, aber nicht Et außen. la parole nous dit que Dieu regarde ce qui est dans le cœur de l'homme et pas à Wir l'extérieur. können das Buch Esther mal kurz aufschlagen. Nous allons lire dans le livre d'Esther. Ich möchte dir eine Person vorstellen, Je vais te présenter une personne. namens Vashti. Elle s'appelait Das ist Vashti. in Esther 1, C'est dans Esther 1, Kapitel 9. le chapitre 9. Und dann lesen wir in Folge auch, also Kapitel 1, Vers 9. Also Esther 1, le verset 9, pardon. Ich lese als erst im Namen Jesus. Die Königin Vashti machte auch einen Mahl für die Frauen im Königshaus des Königs Aschafo. La reine Vashti fit aussi un festin pour les femmes dans la maison royale du roi Assuérus. Und im Vers 11 steht geschrieben, dass sie die Königin Vashti mit der königlichen Krone vor den König holten, um den Völkern und Fürsten ihre Schönheit zu zeigen, denn sie war schön. Et dans le verset 11, on dit d'amener en sa présence la reine Vashti avec la couronne royale pour montrer sa beauté au peuple et aux grands, car elle était belle de figure. Liebe Gemeinde, Église, dies ist die Geschichte, eine kurze Geschichte, die uns erläutert wird von Vashti. c'est une histoire qui nous explique la reine Vashti. Vashti war eine Königin, Vashti était une reine, aber die Bibel sagt uns in Vers 9, mais la Bible nous dit dans le verset 9 dass Vashti einen Dienst hatte. que Vashti avait un ministère. Sie hatte einen Dienst, was sie gerade ausführte. Elle avait un ministère qu'elle devait remplir. Der König wollte die sehen, um vor der rumzuprallen, also vor der ganzen Welt rumzuprallen. Le roi voulait la voir pour la présenter au monde. Denn die Bibel sagt, sie war schön, Parce que la Bible dit qu'elle était belle. aber Vashti war so konzentriert in ihrem Dienst, dass sie den König abgelehnt hat. Mais Vashti était tellement concentrée dans ce qu'elle faisait qu'elle a refusé l'appel du roi. Es hatte Folgen natürlich, weil du kannst einen König nicht widersetzen. Et il y a eu des conséquences parce que tu ne peux pas dire non à un roi. Was der König sagt, so ist es, so sei es. Keiner hat was zu sagen. C'est que le roi dit, cela doit se faire comme il le dit. Wir behandeln Jesus Christus so, als wäre der ein Hippie, irgendein Typ, aber weil ihr vergisst, er ist ein König. Et nous nous comportons aussi comme ça vers Jésus. Was Jesus sagt, so ist es, so sei es und er ist die C'est que Wahrheit. Jésus dit, c'est comme ça que ça doit être parce Niemand qu'il est kann gegen sein vérité. Wort etwas sagen und hinzufügen. Et personne ne peut rajouter quelque chose dans sa parole. Vashti hat sich widersetzt aus Et Ungehorsamkeit. Vashti a refusé. Und hört zu, Écoutez, sie war die erste in der Bibel mit einem Frauenseminar, was wir hören, Frauenseminar. elle était la première dans la Bible qu'on cite qu'elle avait un séminaire pour les femmes. Ich attackiere keine Frauen, ich bin für den Dienst der Frauen, ne? Also, Je n'attaque pas les femmes, je suis vraiment pour le ministère des femmes. aber wir halten fest, Mais on doit garder une chose. was belehrt mich das? Qu'est-ce que cela Die m'enseigne? Bibel sagt, sie war schön von Gestalt, La Bible dit qu'elle était belle de aber der figure, König hat sie verworfen. mais le roi l'a rejetée. Weil du predigst, weil du hier stehst, Parce que tu prêches, parce que tu te tiens debout ici devant. heißt das nicht, dass deine Schönheit dir garantiert, vor Gott schön zu sein. Ça ne veut pas dire que ta beauté est une garantie d'être belle devant Dieu. Die wahre Schönheit kommt von innen. La vraie beauté vient de l'intérieur. Du musst verrückt sein und dich gegen den König widersetzen. Tu dois être fou pour ne pas faire ce que le roi demande. Wie ich bereits sagte, der Mensch sieht das, was vor Augen ist, aber Herr, was innerlich Comme ist. je dis que l'homme voit seulement ce qu'il voit de ses yeux, mais Dieu voit l'intérieur. Vashti hat nicht beleidigt, Vashti war nicht frech, aber sie hat gesagt, ich komme nicht. Vashti n'a pas insulté le roi, elle n'était pas impolie, mais elle a dit je n'irai pas. Das ist Ungehorsam. C'est la désobéissance. Ungehorsam La macht désobéissance dich hässlich te rend vilain vor deinem Schöpfer. devant ton Créateur. Du suchst um Amen. Schönheit, Tu cherches la beauté, aber die wahre Schönheit kommt von deiner Gehorsam. mais ta vraie beauté vient de ton obéissance. Folgt ihr mir? Est-ce que vous me suivez? Wahre Schönheit kommt von innen heraus, nicht La vraie von beauté außen. vient de l'intérieur, pas de l'extérieur. Vashti hat sich widersetzt. Vashti, elle a été désobéissante. Heute sehen wir viele Prediger, viele Gottesdiener, leider Gottes, On voit aujourd'hui beaucoup de prédicateurs, die sich, beaucoup d'hommes de Dieu die sich um ihren äußerliche kümmern, Anzug, all diese qui Dinge. s'occupent de leur extérieur, toutes ces choses.
Aber Mais- du bist innerlich verdorben, ungehorsam und redest nur À Blödsinn. l'intérieur, tu es sale et tu es désobéissant. Paulus sagt dies, du kannst die Zungen sprechen, du kannst prophetisch reden, L'apôtre- aber wenn die Liebe nicht da ist, L'apôtre Paul dit que Nutzt tu es peux nichts. prêcher, tu peux parler en langue, mais s'il n'y a pas l'amour, ça ne sert à rien. Gehorsam zu Gott ist die Liebe, die er will. L'obéissance envers Der Dieu, Herr c'est l'amour spricht. qu'il veut. Er spricht, Gehorsam ist die Opfergabe, die er möchte. Parce qu'il dit l'obéissance, c'est ça l'offrande qu'il veut. Liebe Schwester, du suchst nach wahre Schönheit, fang an, innerlich zu arbeiten. Si tu cherches la vraie beauté, commence à travailler ton intérieur. Amen. Wir haben einen schönen Pastor, ich sage das mal offen. On a un pasteur qui est beau, je le dis. Wir haben einen schönen Pastor. Notre pasteur est beau. Wir haben einen schönen, man muss das sagen. Et on doit le dire, il est beau. Denn was Gott für schön erklärt, das hält er auch in der Bibel. So wie David, geschrieben steht, David war schön von Parce que Gestalt. si Dieu il retenait quelque chose de beau, il le disait aussi que steht cette auch personne Vashti. était beau. Es steht- Même chez Vachi, il a dit elle était belle. Hör aber zu, Écoutez-moi. sieht ja, der Pastor ist demütig. Mais vous voyez, le pasteur est humble. Ich habe angefangen, meine Predigt jetzt zu gucken, weil ich darauf achten muss, was ich sage und auch für die Übersetzerin merke, ich muss die Raum geben. Et j'ai commencé aussi à faire attention dans ma prédication, ce que je dis, et donner aussi le temps à l'interprète. Und als ich das gesehen habe, sah ich, ich hatte ja letztens mein Tablet und ich hatte keine Bibel. Et la dernière fois, j'ai remarqué que j'avais ma tablette, mais j'avais pas ma Bible avec Und ich moi. sah, der Pastor direkt aufstehen und der gibt mir diese Bibel. Et je vois directement le pasteur s'est levé et m'amener une Bible. Trotz seiner Schönheit hat er noch einen Charakter, der demütig ist. Malgré sa beauté, il a un caractère, il était humble. Heutzutage wäre das so, ein Pastor, der da sitzt, der würde sagen, hey, komm mal her, geh mal vorne geben. Et c'est aujourd'hui, tu vas voir un autre pasteur qui va appeler le protocole et dire allez lui donner la Bible. Aber demütig. Mais il était humble. Und schaut mal, was er jetzt noch gemacht hat. Et mais regarde ce Das qu'il ist ein a Akt, fait. was vielleicht für den mittlerweile normal ist. Peut-être pour lui c'est normal. Ich stand da hinten, J'étais là derrière. seht ihr das? Vous voyez ce que j'ai Er ici? kam einfach, er hat genommen, der so, ich hatte das in meiner Tasche, der hat mir das angezogen. Il a dit j'avais ça dans mon sac. Das il m'a macht mis einen ça. Menschen schön. C'est ça c'est qui rend l'homme beau. Demut. L'humilité. Das macht einen Menschen schön. C'est ça qui rend l'homme beau. Was nützt den Menschen, seinen Dienst zu haben wie Vashti? Qu'est-ce qui sert à un homme d'avoir un ministère comme Was nützt den Vachi? Menschen, in Zungen zu sprechen, Ça te sert à quoi de parler en langue? aber verfault? Mais tu es sale. Seht ihr die Stadt Aachen? Vous voyez la ville de Aachen. Wie kommt man auf eine Idee, Stadt zu konstruieren, nachdem der Mensch gefallen ist? Eine Stadt, Aachen, Eschweiler oder? Comment est-ce que ça te vient dans l'esprit de reconstruire une ville qui était déjà tombée? Ich denke, alles was wir sehen auf der Welt, ist immer der Anfangsprodukt also ist die Inspiration von uns selber, Mensch. Moi, je pense que tout ce que nous voyons comme ça, tout ce qui est créé, c'est d'abord l'inspiration de l'homme lui-même. Wieso? Pourquoi? Eine Stadt kann äußerlich schön aussehen, Une ville peut être beau de l'extérieur, innen verdorben. mais à l'intérieur, elle est détruite. Ich möchte mal ganz seriös jetzt reden. Je vais parler très sérieusement. Sehr viele Ehen sind scheitern noch heute aufgrund dessen, weil sie sich so entschieden haben, mit Augen zu sehen Schönheit. Beaucoup de mariages échouent parce qu'ils ont décidé de s'unir avec l'œil, de ce Die qu'ils ont Bibel sagt, dass Lot sah Sodom und Gomorra und das war so schön wie der Garten La Eden. Bible dit que l'on a vu Sodome et Gomorrhe et c'était beau comme le jardin d'Éden. Aber innerlich voll mit Perversion, Mais à innerlich voll l'intérieur, verdorben. ils étaient dans la perversion. Das reflektiert ein Mensch ohne den Geist Gottes, denn der Geist Gottes war nicht in dieser Stadt. C'est ce qui reflète un homme sans l'Esprit de Dieu parce que l'Esprit de Dieu n'était pas dans cette Und wir ville. sehen, dass Gott nicht auf das Außen schaute, Gott schaut auf das Innerste Et und sagt, nous ich avons muss vu runtergehen und das schauen. Que Dieu ne regarde pas l'extérieur mais il regarde l'intérieur. Schönheit ist uns gegeben, Schönheit ist gut, Schönheit ist uns gegeben, um Gott zu verherrlichen. La beauté est bien, elle nous a été donnée pour qu'on puisse glorifier Dieu, Aber nicht für uns selbst. mais pas pour nous-mêmes, Nicht damit wir in Unzucht damit fallen. pas pour que nous tombons dans l'impudicité, Nicht damit wir Leute belügen. pour que nous puissions mentir aux Nicht autres, damit wir sexuelle Jobs ernten. pour que nous puissions avoir des travails sexuels, Sondern damit wir Gott verherrlichen. mais In c'est den pour und la dieser gloire Schönheit. de Dieu avec notre beauté. Hört mal Amen. zu. Écoutez, Sprüche 11:22. Psaume, Proverbe, merci, Proverbe
11,22. 11, 22. Sprüche 11,22 steht geschrieben: Il est écrit: Eine schöne Frau ohne Anstand ist wie ein Schwein mit einem goldenen Ring im Rüssel. Ja, 11,22. Un anneau d'or au nez d'un pourceau, c'est une femme belle et dépourvue de sens. Amen. Habe ich gesagt Schwein? Oder Est-ce que moi j'ai dit un porc? Ou c'est la Bible qui a dit? Eine schöne Frau Une belle femme ohne Anstand sans sens ist wie ein Schwein mit einem goldenen Ring. est comme un pourceau avec Das heißt was? un nez d'or. Das heißt was? Ça veut dire quoi? Du kannst so schön sein, wie du willst. Tu peux être beau, belle Aber comme wenn tu dein veux. Charakter nicht stimmt, Mais si ton caractère ne va pas avec, bist du ein Schwein. tu es un porc. Ein Schwein kannst du was Schönes geben, À un porc, tu peux donner quelque chose de beau. aber wird nicht wertschätzen, was du ihm gegeben hast. Mais il ne va jamais Er wird sich considérer trotzdem ce que tu lui as donné. Il va se jeter dans la saleté. Deshalb heute manche Christen mit indirekt, guck mal, jetzt. Ich provoziere euch Je jetzt. veux vous provoquer Ob ihr mich aujourd'hui, mögt oder nicht. que vous voulez ou pas. Manche Christen, indirekt kann man so betonen, D'autres chrétiens, indirectement, on peut dire, hat keinen Sinn, den Heiligen Geist zu empfangen. il n'y a pas de sens qu'ils puissent recevoir le Saint-Esprit. Weil sie empfangen den Heiligen Geist, aber dennoch schmeißen sie sich auf Dreck, dennoch tun sie Dinge, die ekelhaft sind. Parce qu'ils reçoivent le Saint-Esprit, mais ils vont quand même se jeter dans la saleté et font des choses sales. Dieser Schmuck, Cet dieser or, Schmuck, cet or dieser Schatz, der in irdische Gefäße gegeben ist, qui a été donné dans er les verleiht uns diese vases terrestres, c'est Schönheit. lui qui donne la beauté, Der Heilige Geist, liebe le Brüder, Saint-Esprit. Amen. niemand sonst, Personne d'autre, nicht ich, pas moi, nicht Bruder Jeff, nicht der Pastor, pas le frère Jeff, ni Der le Heilige pasteur, Geist. c'est le Saint-Esprit, durch die Gemeinschaft mit ihm. avec la communion. Deshalb sagt Paulus in 2. Korinther 13,13, die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. C'est pour ça Paul a dit que la communion du Saint-Esprit soit avec vous. Mein erster Punkt, den ich erwähnen will, warum ist das so, dass wir diese Schönheit nicht erlangen? Et je veux me poser la question, pourquoi est-ce qu'on n'atteint pas cette beauté? Der erste Punkt könnt ihr schreiben, Le premier point, vous pouvez noter, wir sind zu stark für Gott. zu stark. Zu stark. Nous sommes trop forts pour Dieu. Vielleicht verstehst du gerade nicht, was ich meine, aber du bist zu Peut-être stark für Gott. tu ne comprends pas ce que je dis, mais tu es trop fort pour Dieu. Du suchst nach wahre Schönheit, Tu cherches la vraie beauté. aber dennoch merkst du, dass die Leute dich nicht mögen aufgrund deines Charakters. Mais quand même, tu ressens que les gens ne t'aiment pas à cause de ton caractère. Weil du zu stark bist für Gott. Parce que tu es trop fort pour Ich möchte Dieu. dir zwei Leute präsentieren. Je veux te présenter deux personnes, Jesus Christus und Samson. Jésus-Christ et Samson. Die Bibel sagt uns in Lukas 4, La Bible nous dit dans Luc 4 Jesus war geführt vom Heiligen Geist in der Wüste. que Jésus a été dirigé par le Saint-Esprit dans le désert. Und im Gegensatz zu Samson, Samson war immer nur mit seinen Augen geführt, immer Frauen, immer. Et Samson, lui, était dirigé par ses yeux, il était attiré par les femmes. Ich glaube was? Je crois Dieses geführt vom Heiligen Geist Jesus Christus que être poussé par le Saint-Esprit de Jésus-Christ, heißt nichts anderes, war schwach für den Heiligen Geist. ça veut dire qu'il était faible pour le Saint-Esprit. schwach. Il était faible. Samson aber hingegen war stark für Gott, aber schwach für Delilah. Samson était fort pour Dieu, mais il était faible pour Delilah. Folgt ihr mir? Est-ce que vous me suivez? Wenn du zu stark bist vor Gott, Si tu es trop fort pour Dieu, wirst du zu schwach sein für die Sünde. tu seras trop faible pour le péché. Wenn du zu stark bist vor Gott, Si tu es trop fort devant Dieu, wirst du dem Feind nicht widersetzen können. tu ne pourras pas résister à l'ennemi. Weil Jakobus sagt das so. Sorry für dieses Dings. Jakobus sagt das so. Parce que Jacob dit, Sagt, il dit, unterordnet euch Gott il faut vous soumettre à Dieu und widersteht den Teufel. et résister au diable. Sagt nicht, widersteht den Teufel, denn unterordnet sich Gott. Il ne dit Sagt pas das extra. résister le diable et puis soumettez-vous à Dieu. Non. Versteht ihr? Est-ce que vous comprenez? Wenn du schwach bist, Si tu es faible, wirst du am Ende eine Schönheit gelangen. tu auras à la fin, tu vas atteindre nur une Gott beauté que Dieu seulement donne. Die Bibel sagt was? La Bible dit Dass Jesus in seiner Unterordnung, in seiner Schwachheit, que Jésus, dans sa soumission, in Offenbarung Buch, dans le livre d'Apocalypse, eine so
so krasse Schönheit hat mit weiße Haare. qu'il était tellement beau avec des cheveux blancs et des yeux de feu. Samson, der schwach war für Delilia. Et Samson qui était faible pour Und der ist sie Delilah, lieber. Kat Jesuki. er war nicht mehr schön, man hat seine Haare abgeschnitten. Schön weg. Il a perdu sa beauté. Wenn du stark bist. Si tu es fort, Côté aussi là, yo. tu vas perdre ta beauté Weil du nicht mehr schön bist. parce que tu n'es plus beau. Menschen, die wunderschön sind, aber wenn ihre Charakter so immer diese... Du siehst die nicht mehr schön. Il y a des gens qui sont beaux, mais ils ont tellement un sale caractère qu'ils perdent leur beauté. Kennt ihr das? Nee. Vous connaissez Kennt ihr ça? das? Diese Junge oder diese Mädchen ist voll schön. Il y a un frère ou une sœur qui sont vraiment très beaux. Aber, Mais dieses Aber ce mais-là hat das erste Satz kaputt gemacht. a déjà détruit sa première phrase. Amen. Du bist immer noch zu stark für Gott. Tu es toujours trop fort pour Dieu. Und hör zu, Écoute-moi. Jakob war zu stark für Gott, dass Gott sogar ihn schwach machen müsste. Jacob était trop fort pour Dieu que Dieu a dû le rendre faible. Hat ihn seinen Rippen geschlagen. Il a tapé ses côtes Denn der Mensch ist niemals stark gemacht worden. parce que l'homme n'a jamais été créé Der Mensch fort. wurde so kreiert, dass er eine Gehilfe brauchte. L'homme a été créé parce qu'il Nie avait hat besoin Gott den Mensch d'aide. stark gemacht. Jamais Dieu a créé Durch l'homme unsere fort. Unabhängigkeit von Gott sind wir stark geworden. C'est seulement avec sans l'indépendance de Gott Dieu hat que ihn nous hier devenons geschlagen forts. in seiner Rippe. Dieu l'a tapé sur ses Hier ist côtes. die Quelle der Kraft. C'est là où il y a la source de la force. Erst dann wurde er gesegnet. Et seulement là, il a été béni. Wenn wir zurückgehen zu Adam und Eva, genau da war Si nous das. retournons à la création de Adam et Ève, c'est aussi là que tout Genau s'est da konnte er eine passé. Gehilfe empfangen. C'est là où il a eu son Denn wenn aide. du schwach bist, dann kommt der Heilige Geist. Wenn du zugibst, ich kann Parce que nicht. quand tu es faible, c'est là où le Wenn du Saint-Esprit sagst, hey, vient. ich kann nicht. Quand tu dis Seigneur, je ne peux Hey, ich pas. bin schwach. Seigneur, je suis Ich bin faible. nicht mehr stark. Seigneur, je ne suis Dann plus kommt der fort. Heilige Et Geist. c'est là où le Das ist deine Saint-Esprit vient, Gehilfe. comme ton Er aide. macht dein Leben einen Vorteil. Et il change ta vie. Amen. Wir bleiben mal bei Jakob. Nous allons rester chez Jacob. Jakob war so stark. Jacob était tellement fort. Hör mal ganz genau zu, was ich sage. Écoutez vraiment très Ich möchte bien. im Thema bleiben, aber das sind Dinge, die ich ansprechen Je muss. veux rester dans le thème, mais il y a des choses que je dois dire. Aufgrund dessen, dass er stark war, À cause de sa force, war sein Leben verflucht. sa vie était maudite. Ihr denkt, weil der Vater ihn gesegnet hat, er war gesegnet. Est-ce que vous croyez parce que son père l'a béni qu'il était béni? Er sagt zu seinem Vater, er ist wie Esau. Il a dit à son père qu'il est Esaü. Aber den wahren Vater kann er nicht anlügen. Mais il ne peut pas mentir au vrai père. Er kann nicht Il ne anlügen. peut pas mentir. Erst wo der schwach wurde, er sagt, ich bin ein Betrüger, weil Jakob heißt Betrüger. Seulement quand il a dit que je suis un menteur, parce que le nom de Jacob veut dire un menteur. Dann hat er Segen bekommen, das, was Gott ihm geben soll. C'est là où il a eu la bénédiction de ce que Dieu voulait lui donner. Danke. Was belehrt mich das? Qu'est-ce que cela m'enseigne? Frag mich, was es mich belehrt. Demandez-moi, ça m'enseigne quoi? Sehr viele Menschen der Gemeinde Beaucoup des gens dans l'église sind wie Jakob. sont comme Jacob. Sie gehen zu ihren Leitern, Ils vont vers leurs dirigeants, präsentieren sich als Esau. ils se présentent comme Esaü. Und dann der Pastor vielleicht, der weiß nicht, er segnet. Et le pasteur ne sait pas et il est béni. Dein Leiter weiß nicht, er segnet dich. Ton pasteur ne sait pas, il te bénit. Und dann hast du ein verfluchtes Leben. Et alors tu as une vie Denn maudite. Gott kennt dich nicht Parce als que Esau. Dieu ne te connaît pas étant Pass auf, qu'Esaü. was du deinem Pastor fragst. Ne? Fais attention à ce que tu demandes à ton pasteur. Du bist Jakob, aber du tust, als wärst du Esau. Tu es Jacob, mais tu te présentes comme Das ist Esaü. hässlich. Et c'est mauvais. Weil du weißt, du bist hässlich, musst du lügen, ich bin so. Parce que tu sais que tu es vilain, alors tu dois mentir que tu Deshalb es sehen wir beau. in Instagram und all die Leute C'est pour ça qu'on voit sur les réseaux sociaux, Charakter schlecht. ils ont des mauvais caractères. Jakob. Jacob. Aber in Kamera, ich bin Esau. Mais sur la caméra, ils sont Esaü. Amen. Aufpassen. Aufpassen, was du deinen Leiter fragst. Fais attention à ce que tu Frag demandes ihn à diesen ton Segen erst, wenn pasteur. du wirklich zu Esau bist, wenn du ehrlich bist. Demande seulement une bénédiction si vraiment tu es Esaü. Das wird dein Leben lang dich verfolgen. Ça va t'accompagner toute ta Der vie. Junge war nur am Laufen. Il faisait que errer partout. Er lief kein Frieden. Il errait partout, il n'avait pas la Aber als er paix. dem wahren Vater die Wahrheit gesagt hat, Mais ich quand bin il a ein dit la Betrüger, vérité au vrai Père que je suis un und er menteur, sagt, ab heute bist du Israel. et il a dit oh, à partir d'aujourd'hui tu es Israël. Und er konnte seinem Bruder, der ihn verfolgt hat, sogar mit Frieden begegnen. Et il pouvait
même faire face à son frère avec la paix. Der Segen, von dem Gott spricht, La bénédiction dont Dieu parle kommt von innen. vient de l'intérieur. Innen. Und C'est spürt l'intérieur. außen heraus. Et ça se reflète à l'extérieur. Das ist die wahre Schönheit. C'est ça la vraie beauté. Jesus Christus, ich glaube, er war nicht so schön, dass wenn der hier reinkommt, dass du sagst, dieser Typ ist sehr schön. Jésus-Christ, je ne pense pas qu'il avait une beauté extraordinaire qui se faisait remarquer s'il entrait quelque Aber seine part. Art, sich zu knien, die Leute die Mais Füße zu sa waschen, façon de s'humilier, de laver les pieds des die autres, Leute zu vergeben. de pardonner aux autres. Glaub mal, ich glaube, die Frauen, die mit ihm waren, sagen, der ist so schön. Je pensais que les femmes qui l'accompagnaient disaient il est tellement beau. Johannes war schön, ein junger Mann. Jean était beau, c'était un jeune homme. Sie sagen, nee, dieser Donnersohn, der hat sich noch nicht bekehrt, der Mais ist ils disent que non, c'est pas encore un converti, mais celui-là, il est très beau. Schönheit kommt von innen, La beauté vient de nicht l'intérieur, von außen. pas de l'extérieur. Amen. Mahatma Gandhi sagt dies. Mahatma Gandhi a dit, Ihr Christen habt in euren Obhut ein Dokument mit genug Dynamit in sich, die gesamte Zivilisation in Stücke zu blasen, die Welt auf den Kopf zu stellen, dieser kriegzerrissenen Welt Frieden zu bringen, aber ihr geht damit so als ob es bloß ein Stück guter Literatur wäre, sonst weiter nichts. il a dit que les chrétiens, vous avez entre vos mains un document qui est comme un dynamite qui pourrait détruire toute la civilisation, mais vous traitez cela comme juste un livre. Er sieht die Schönheit nicht, die wir Christen eigentlich bringen sollten in der Welt. Il n'a pas vu la beauté que les chrétiens devraient apporter dans le Christen monde. behandeln das. Les chrétiens Als wäre das utilisent ce Literatur. livre comme si c'était seulement un livre. Die Liebe sagt in 1. Korinther 13. La Bible dit dans le 1er Corinthiens 13, Oh, Jesus hat gesagt, vergebe deinen Nächsten. Jésus a dit pardonne ton Aber wenn prochain. du an der Reihe bist, vergebe nicht. Mais si c'est ton tour, tu ne veux pas pardonner. Literatur. La littérature, Literatur. la littérature, All die Schrift, sagt uns toutes les écritures im Timotheus. dans le livre de Die Timothée, Schrift wurde uns gegeben zur Belehrung, zur Besserung. que la parole nous a été donnée pour l'enseignement, pour que nous puissions Heiligen changer. Geist, Heiligen Geist. Le Saint-Esprit, Hier fängt schon die Gemeinschaft mit dem Heiligen c'est Geist. là où la communion commence avec le Saint-Esprit. Denn Jesus war zwar von dem Heiligen Geist in der Wüste geführt, aber er zitierte das Wort, was der Heilige Geist gegeben hat gegen den Satan. Dieu, il a été poussé par le Saint-Esprit dans le désert, mais il a utilisé la parole contre le diable. Du kannst nicht Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist haben, aber nie beten, nie Tu ne peux lesen. pas avoir la communion avec le Saint-Esprit sans prier, sans méditer la parole. Du wirst immer stark bleiben. Tu vas jamais rester fort. Wenn Gandhi schon sagt, Si Gandhi dit das ist ein Dynamit, que c'est un dynamite, und wir Jesus Leben betrachten, sehen wir, das ist mehr als ein Dynamit, das ist eine Atombombe. si on regarde la vie de Jésus, c'est même plus qu'un dynamite, c'est une bombe atomique. Ein Mann hat die gesamte Welt verändert. Un homme a changé toute l'humanité. Ein einziger Mann Un seul homme hat die Schönheit da gebracht, wo vielleicht die Welt nie bestimmte, wir hätten vielleicht manche Sachen nicht hier erlebt, wie zum Beispiel Verzeihen. On n'allait jamais vivre des choses comme le pardon. Wir sind so schlecht. Nous sommes tellement mauvais. Wir brauchen Jesus jeden Tag. Nous avons besoin de Jésus chaque jour. Der Herr mir das gegeben hat, Quand Jésus m'a donné cela, hat er mir sehr stark meine fleischliche Seite gezeigt. il m'a montré très fort mon côté Er hat charnel. gesagt, ja, guck hier, ich zeig dir. Il a dit, regarde, je te montre. Ich lasse zu, dass der Teufel vielleicht etwas provoziert. Je permets que l'ennemi fasse quelque Und chose. dann regst du dich auf. Et toi, tu t'agites Und dann merkst du, directement. hey, Seigneur. Et puis tu retournes en toi. Und dann, oh Moni, Et tu te dis, tu vois, du bist ein bisschen noch zu stark. tu es encore trop fort. Fais-moi confiance. Vertraue mir. Vertrau mir. Fais-moi confiance. Du hast keine Geduld darum. Tu n'as pas la patience, c'est pour cela. Schönheit ist so, liebe La Geschwister, beauté, je vous dis, die Kraft der Schönheit la force de la beauté
Ich habe noch nicht angefangen, vom Heiligen Geist zu reden. J'ai pas encore commencé à parler du Die Kraft der Saint-Esprit. Schönheit. La force de la beauté, Selbst Satan kennt sie. même Satan la Er kennt connaît. die Kraft der Schönheit. Il connaît la force de la beauté. Deshalb tarnt er sich als Engel der Licht. C'est pour ça qu'il s'est déguisé en ange de lumière. Weil er weiß, du bist, wenn du fleischig bist Parce qu'il sait que quand tu es charnel, und nicht nach der Frucht, wie Pastor gesagt hat, des Geistes trachtest, wirst du diese Person nehmen. et si tu ne suis pas, tu regardes pas le fruit de l'esprit comme le pasteur a prêché, tu vas prendre cette personne que tu vois. Oh, Satan kann dir keine Liebe geben, aber der ist schön, du nimmst ihn. Satan ne peut pas te donner l'amour, mais parce qu'il est beau, tu le prends. Satan ist nicht geduldig, aber du bist schön, der ist schön, aber du nimmst ihn. Satan n'a pas de patience, mais parce qu'il est beau, tu l'acceptes. All diese Sachen. Ey, Toutes ces choses. Amen. Esther 2,9 bitte. Esther 2,9. Ich habe eine gute Botschaft für dich. J'ai une bonne nouvelle pour toi. Eine gute Botschaft. Une bonne nouvelle pour toi. Wenn dein Charakter schlecht ist, Si ton caractère est mauvais, gibt es eine Person, il y a une personne der dich verbessern kann. qui peut te changer. Das ist der Heilige Geist. C'est le Saint-Esprit. Ich werde gleich von ihm reden, Je vais bientôt parler de lui. aber ich möchte deine Liebe präsentieren erstmal. Mais je veux d'abord présenter ton amour Anhand die Söhne von Noah. au travers des fils de Noé. Wir zitieren immer, oh, sei wie die Söhne von Noah. Sie haben die Liebe, den Vater bedeckt, die Liebe bedeckt. On dit toujours, soyez comme les fils de Noé qui ont couvert la honte de leur père. Aber da hören wir auf. Et on s'arrête là. Diese Leute haben aber dafür ihr Bruder verpetzt. Mais pour cela, ils ont vendu leur frère. Ich zeige dir diese Charakter in der Kirche jetzt. Je veux te montrer ce caractère dans l'église. Das ist eine Person, Ça, c'est une die mir personne entgegenkommt. qui vient vers moi. Oh, hast du gesehen, der Pastor und all das? Ah, tu as vu le pasteur, ce qu'il a fait. Ich sage dann, nein, hör auf damit und Et so. je dis, non, non, arrête. Und dann gehe ich zum Pastor, Pastor, hast du gesehen? Et je vais chez le pasteur. Pasteur, tu Was as... habe ich besser gemacht? Qu'est-ce que j'ai fait de meilleur? Was habe ich besser gemacht? Qu'est-ce que je fais de différent? Weißt du warum? Weil deine Liebe, wie ich mal sagte, ist lokal. Das liegt nur hier, deine Parce que Familie. ton und alle. amour est seulement local, c'est seulement autour de toi. Aber Gottes Liebe ist global, ist Mais l'amour universal. de Dieu est universel. Gott bedeckt den Pastor Dieu couvre le und dann pasteur diese Junge. et le garçon. Steht ihr? Vous comprenez? Und das macht schön. Et c'est ça qui rend beau. Das können wir nur durch Gott, Et on peut seulement l'atteindre à travers Dieu, nicht aus uns selbst. pas de nous-mêmes. Wir stammen aus einer gefallenen Natur. On est d'une nature qui était tombée. Also brauchen wir eine lebendige Natur. Alors nous avons besoin d'une nature vivante. Jesus allein ist Leben. Et seul Jésus est la Bringt vie. uns Liebe bei. Et il nous montre l'amour. Noch einer Charakter will ich dir zeigen, was wir in die Je veux Kirche haben. encore te montrer un caractère dans l'église. Guck mal, ihr kennt Hannah. Vous connaissez Anne, Hannah, die keine Kinder gekriegt hat. Anne qui ne pouvait pas enfanter. Da war jemand namens Penina. Il y avait une personne au nom de Was hat Penina gemacht? Wer weiß das? Nur kurz Zeit. Qu'est-ce qu'elle a fait? Est-ce qui connaît l'histoire? Hannah hat keine Kinder bekommen. Anne ne pouvait pas enfanter. Penina hat was gemacht? Sich immer über Hannah Qu'est-ce lustig que gemacht. Penina faisait? Elle se moquait d'Anne. Aber interessant ist was. Mais ce qui est intéressant, Die Bibel sagt, ihre Widersacherin. son adversaire, merci. Wir haben nur einen Widersacher, das ist der Teufel. On a seulement un adversaire et c'est le diable. Das heißt was? Ça veut dire quoi? Dein Charakter kann dich zum Widersacher machen, wie Que der ton Teufel. caractère peut te rendre comme un Weil du adversaire. Kinder hast und die nicht, du fängst an zu schießen gegen diese Person. Parce que toi tu as des enfants et l'autre n'a pas, tu commences à attaquer cette personne. Helfe diese Person. Aide cette personne. Geh dahin. Va vers cette personne. Bei mir war das so. Tu dis chez moi c'était comme Du wirst es ça. schaffen. Tu vas Lass uns réussir. gemeinsam beten. On va prier Aber du ensemble. machst den tagtäglich fertig. Mais toi, tu fais Weil du que ein Haus hast l'humilier und der andere hat kein chaque Haus. Du jour. sagst, er hat Parce dein Leben que jetzt toi, nicht tu as une gesegnet. maison et l'autre n'a Weil pas du de ein Auto maison. hast, der andere hat kein Auto. Parce Dein que toi, tu Auto as une ist nicht voiture et gesegnet. l'autre n'a pas. Tu n'es pas béni. Ich habe das Auto so erlangt durch Schweiß. Ich habe so, komm, ich zeig Moi, dir j'ai den Weg. fait comme ça pour avoir So une voiture. funktioniert Viens, das. je vais te montrer Aber nicht comment hier ça vorne fonctionne. sehen und dann schießen. Mais pas voir et Das puis sind unsere attaquer Charaktere l'autre. heute. C'est le caractère aujourd'hui. Dieser Charakter ist von einem Widersacher, von den Feinden. C'est le caractère, c'est Das le baut caractère nicht, de das ermutigt nicht, l'adversaire. das tötet. Ça ne construit pas, mais ça détruit. Aber Gott sei Dank benutzt Gott das Schlechte für das Gute. Mais merci à Dieu parce qu'il utilise le mal en bien. Nana Yoga ist so nie am Ende.
Qui a eu honte à la fin? Wer hatte diese Scham? Dieses Kind von Anna war ein großer Prophet. Qui a eu honte à la fin parce que le fils d'Anne est devenu un grand prophète? Pass auf, wenn mir auslacht. Faites attention à Wenn der Mensch zu Gott schreit, ne? Parce que si quelqu'un crie vers Denn Dieu, dieselbe Sonne hier ce même soleil, lässt er für die Bösen und Guten scheinen. il fait lever le soleil pour les bons et les mauvais. Passt auf, Christen. Faites attention. Das ist nicht schön, das ist hässlich. Ce n'est pas beau, c'est mauvais. Oh, Solomon, play me this song. Ich will euch jemanden präsentieren. Je vais vous Ich habe présenter eine quelqu'un. gute Botschaft für dich. J'ai une bonne nouvelle pour toi. Wenn du erkennst, dass du so einen Charakter hattest, Si tu reconnais que tu avais Das ce ist eine caractère, Person. il y a une personne der von Anfang an da war, qui était là dès der le über dem Wasser commencement, schwebte, qui a marché, qui est der immouvait alles sur kreiert, l'eau, das war da qui a créé toutes der choses. Jesus von den Toten auferstehen lassen hat. Jésus qui a Ich möchte euch ressuscité bitten, des morts. aufzustehen, dass wir ihn kurz loben, Nous voulons nous dass wir lever ihn pour preisen, l'adorer. ehren. Nous voulons le rendre gloire. Der Heilige Geist, Le Saint-Esprit. wir werden ihn ehren. À lui revienne la Oh, gloire. Jésus. Alléluia. Alléluia, Alléluia. L'Esprit de Dieu. Die Ehre Gottes. Nous allons les lever. Wenn du diesen Charakter hast, Si tu as ce caractère, es ist nicht durch Kraft, c'est pas par la nicht durch force, Macht, pas par la puissance, sondern durch Gottes Geist. mais c'est par l'Esprit de Ich Dieu. bin noch nicht fertig mit meiner Predigt, aber wir ehren Gott erstmal, den Nous Heiligen allons Geist. d'abord honorer le Saint-Esprit. Nicht durch Kraft, nicht durch Macht, C'est pas par la force, ni par la puissance. By your spirit, God, send your spirit. bete und sag, Herr, ich brauche deinen Geist. Not by power, by your spirit, God, send your spirit, God. Not by might, not by power, by your spirit, God, send your spirit, God. Not by might, not by power, by your spirit, God, send your spirit. Not by might, not by might. Not by power, by your Holy Ghost, we need you. send your Wir brauchen dich, Heiliger Geist. Wir brauchen dich, wir brauchen dich, wir brauchen dich, Heiliger Geist. Wir sind so kaputt ohne dich. Wir sind so kaputt ohne dich, Heiliger Geist. Wir brauchen dich. not by might, not by power, by your spirit, Lord. Send your spirit, Lord. Halleluja, Halleluja. Nochmal einmal, nochmal einmal, nochmal, nochmal einmal. Nochmal einmal. Not by might, Hey! not by power, by your spirit, God. Send your spirit, Lord. Not by might, not by power, by your spirit, God. Send your spirit, Lord. Not by might, not by power, by your spirit, God. Send your spirit, Lord. Applaudiert ganz stark für den Heiligen Geist. Nous allons applaudir pour le Saint-Esprit. Merci beaucoup la chorale. Oder ihr könnt hier bleiben. Vous pouvez rester là. Ich mache das Thema zu Ende. Je Dann veux wiederholen finir wir das Lied. le thème et puis on va répéter cette chanson. Ihr könnt euch hinsetzen. Vous pouvez vous asseoir. Esther 2,9 bitte. Esther 2,9. Ich erzähle kurz diese Vorgeschichte. Je veux juste raconter l'histoire. Nachdem Esther verworfen worden ist, Après que Esther a été rejetée, hat der König sich beraten lassen. Der König hat sich beraten lassen. le roi s'est concerti Und es wurde ihm vorgeschlagen, Esther natürlich zu verwerfen, sonst werden die anderen auch so eine Respektlosigkeit bei ihren Männern Vachine, hein. haben. Ja, was? Il a consulté les autres et on a dit que s'il laissait passer ça, toutes les femmes allaient se comporter de la sorte. Also Vashti, sorry.
Und natürlich sucht er sich dann schöne Frauen. Et après, il cherchait des belles femmes. Er suchte sich aus, also er gab das dem Kämmerer. Diese Kämmerer war Hegai, ein Diener des Königs. Il a donné un travail à Haggai qui était la surveillance du roi. Il a dit, je vais chercher des belles femmes. Sag bitte mit mir Hegai. Dis avec moi, Haggai, Hegai. Hegai. Haggai. Hegai war der Name des Kämmerer des Königs. Haggai, c'était le nom il était la surveillance du roi. Und seine Aufgabe bestand was darin, Et son devoir était quoi? die Frauen in Königshaus zu bringen. De ramener les femmes dans la maison du roi. Und seine Aufgabe am Ende bestand darin, dass er die so fertig machen sollte und präsentieren sollte vor den Et König. son devoir était de préparer ces femmes pour les présenter au roi. Hegai war ein Eunuch. Haggai était Eunuch. un eunuch. Und Eunuch ist was? Et cela veut dire quoi? Eunuch sind Diener, Ça veut dire c'est un serviteur der seine männlichen Genitalien entfernt hat, komplett weg. Der keine Kinder zeugen kann, sage ich. c'est quelqu'un qui s'est fait castrer. Ja, das richtige Wort, danke. Und Hegai Et Haggai, hatte nur ein Ziel, et il avait un but, sich um die Frauen zu kümmern. c'était de s'occuper des femmes. Wir sind die Braut Christi. Nous sommes l'épouse de Christ. Und Christus hat uns den Heiligen Geist gesandt. Et Christ nous a envoyé le Saint-Esprit. In Esther 2,9 wird geschrieben, Dans Esther 2,9, und das Mädchen gefiel ihm und sie fand Barmherzigkeit vor ihm. Also es wird hier von Esther geredet und Hegai gefiel also Esther. on parle ici de Haggai et d'Esther. C'est que Esther a plu à Haggai. Und er beeilte sich mit ihrem Schmuck, so dass er ihrem Teil gab und 7 feine Mädchen vom Haus des Königs dazu. Und er tat sie mit ihrem Mädchen an diesem besten Ort im Frauenhaus. La jeune fille lui plut et trouva grâce devant lui. Il s'empressa de lui fournir les choses nécessaires pour sa toilette et pour sa subsistance. Lui donna 7 jeunes filles choisies dans la maison du roi et la plaça avec ces jeunes filles dans le meilleur appartement de la maison des femmes. Der Dienst des Heiligen Geistes also Le devoir du ist, sich Saint-Esprit uns zu kümmern, est de s'occuper de nous uns unsere Flecken aufzuzeigen. et de montrer nos Die tâches. Bibel sagt hier im ersten Vers, dass Hegai fand Barmherzigkeit, also Esther und das Mädchen, also Esther gefiel ihm und sie fand Barmherzigkeit vor ihm. Dans le premier verset, on dit que la jeune fille lui plut et elle trouva grâce devant lui. Ich glaube, sie fand diese Barmherzigkeit, weil Esther schwach war. Et je pense qu'il a aimé cette fille parce qu'elle était faible. Sie war locker, Elle était simple. so wie Jesus sich einfach leiten lassen hat. Comme Jésus s'est laissé diriger. Denn nämlich gibt es keine einzige Person, die der Heilige Geist mehr liebt als Jesus. Er hatte so eine Einfachheit Parce mit Jesus. qu'il n'y a pas une personne que le Saint-Esprit a aimé comme Jésus parce qu'il était simple. Jesus, steh auf, geh nach Bumba. Er ist gegangen. Il disait, lève-toi et va en ce lieu et il partait. Aber bei dir, der Heilige Geist muss immer noch kämpfen. Du kämpfst Mais gegen avec Gott. toi, le Saint-Esprit doit se battre. Tu te bats contre Dieu. Steh auf, komm, bete. Lève-toi, va prier, tu résistes. Komm. Viens, tu résistes. Bei Jesus war es einfach. Mais c'est Jésus, c'était Und simple. genauso war es auch bei Esther. Et c'était pareil chez Und sie Esther. fand Barmherzigkeit bei Et elle a eu grâce devant ses yeux. Wir alle, die neugeboren sind, haben den Heiligen Geist. Tous qui sommes nés de nouveau, nous avons eu le Aber er hat Saint-Esprit. eine unterschiedliche Empfindung mit dir und mir. Mais il a un ressenti différent avec toi et envers moi. Anhand der Kraft, das was wir lassen, der Demut. C'est par la force que nous avons. Der Heilige Geist kann also seinen Dienst nicht ausführen, wenn du nicht gehorsam zu ihm bist. Le Saint-Esprit ne peut pas remplir son devoir si toi tu n'es pas obéissant. Er hat einen Dienst auszuführen, Il a un service à rendre. dich vor den König zu präsentieren. Il doit te présenter devant le roi. Aber bis heute lässt du dich nicht ändern, hast du immer noch diesen Mais Charakter, jusqu'aujourd'hui, tu ne te laisses pas changer. Tu as toujours ce même caractère. weil du stolz bist. Parce que tu es trop fier. Wenn Hegai zu dir sagt, komm, tu das, du sagst, Si Haggai te dit, Morgen. fais ceci, tu dis non, demain. versteht ihr? Vous comprenez? Hegai gab ihr Barmherzigkeit, weil Esther sehr leicht war.
Esther a eu grâce devant ses yeux parce Und jetzt qu'elle guck, was hier était steht. sainte. Und er beeilte sich mit ihrem Schmuck, so dass er ihr Teil gab und 7 feine Mädchen vom Haus des Königs dazu. Et on dit, il s'empressa de lui fournir les choses nécessaires. In anderer Übersetzung steht geschrieben, er gab ihr Handtücher und Nahrung. Dans d'autres versions de la Bible, on dit qu'il lui a donné des serviettes et de la nourriture. Wenn du es den Heiligen Geist einfach machst, Si tu rends la vie facile au Saint-Esprit, er wird dir auch Dinge geben, wo du dich super vorm Spiegel fühlst. Also wenn du die Bibel liest, du siehst deinen Charakter. il va te donner aussi des choses vraiment bien pour ton caractère. Niemand geht draußen, wenn der sieht vor dem Spiegel, ich bin hier befleckt. Personne ne sort quand il voit que son habit est sale. Und der Heilige Geist gibt dir jetzt die Handtücher, er zeigt dir auf, du guckst dir die Bibel, Et le Saint-Esprit maintenant te donne les serviettes et il t'ouvre la donc Bible. ich bin te ein montre. zorniger Mensch. Tu es un homme colérique. Herr, verzeih mir. Seigneur, pardonne-moi et tu nettoies. Und die Bibel sagt auch Speise. Et Dieu, la Bible dit, et de la nourriture, la Auch bis nourriture. über Revelation. Il va te donner des révélations. Er gibt dir Speise, Il te donne la die tief nourriture sind. qui sont profondes. Du suchst immer noch, hey, ich sehe gar nichts, aber guck dich doch mal an, dein Tu cherches Charakter. toujours, je ne vois rien, mais regarde d'abord ton Er caractère. kann dir tiefe Speise geben, Comment il peut te donner une nourriture profonde wenn du dich nicht von ihm brechen lässt. si tu ne te laisses pas briser par lui? Und jetzt sagt die Bibel was? Et la Bible dit, Er gibt sie auch 7 andere Frauen, die sich um ihn kümmern. il donne aussi 7 autres jeunes filles qui s'occupent d'elle. Als ich das las, Quand j'ai lu cela, in meinem Kopf war die ganze Zeit Jesaja 11,1. il y avait toujours dans ma tête Ésaïe 1:11. Ich weiß es nicht wieso. Je ne sais pas pourquoi. Jesaja 11,1. Ésaïe 11:1. Wisst ihr, was da geschrieben steht? Vous savez ce qu'il est écrit là-dedans? Ésaïe 11. Jesaja 11,1. Ésaïe 11:1. Also ab 2 sagen wir. On va lire à partir du verset 2. Auf dem, also da sind 7 Wörter ernannt. Auf Ja. dem wird der Geist des Herrn ruhen. L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui. Der Geist der Weisheit Esprit de sagesse, und des Verstandes, de l'intelligence, des Geistes, esprit de des conseil, Rates, de der Stärke, de force, des Geistes der Erkenntnis, des Furcht des Herrn. d'esprit de connaissance et Liebe de Geschwister. crainte de l'Éternel. Amen. Wenn du den Heiligen Geist laufen lässt, Si tu laisses le Saint-Esprit agir, schenkt dir Weisheit. il te donne la connaissance, Schenkt dir den Furcht des Herrn. il te donne la Gibt crainte, dir einen Verstand, was keiner hat. il te donne une conscience que personne n'a. Was ist Verstand? Qu'est-ce qu'est la conscience? Verstand ist die richtige Entscheidung zu treffen, die dir am C'est de Ende faire les bonnes décisions, ein Verhalten gibt, die schön ist. de te donner un comportement qui est beau. Amen. Auf ihn wird der Geist des Herrn ruhen. Sur lui reposera l'Esprit. Was ist der Geist des Herrn? C'est quoi l'Esprit de Wir gehen l'Éternel? zurück zu dem, was Jesus aus den Jesaja liest. Et on retourne quand Jésus lit dans Auf l'Ésaïe. mich der Geist des Herrn ist auf mich. L'Esprit de Dieu est sur moi. Die Kraft wird er dir auch geben, Il va te donner aussi la wenn du ihn force. respektierst. Si tu le respectes, Bist momentan so wie ein Auto, das geschenkt bekommen hast, comme une voiture qu'on t'a offert, wo du nichts dafür getan hast, et toi tu n'as fourni aucun effort aber du pour hast keinen cela, Führerschein dafür. mais tu n'as pas le Es permis. fehlt Kraft, Il te manque la force, es fehlt Autorität, il te manque l'autorité, weil du immer noch gehorsam bist zum Heiligen Geist. parce que tu es toujours Aber es ist gut, er ist hier désobéissant vers le jetzt. Saint-Esprit. Sein Dienst ist, dich schön zu machen in dieser Form. Son service, son devoir, alle, die c'est hier de te sind. rendre beau ou belle. Wir alle, die hier sind, Comme tous ceux-là qui sont ici, wir wollen so wie Jesus sein. nous voulons être comme Jésus. Aber wir versuchen das oftmals aus unserer eigenen Kraft. Mais deux fois, on l'essaie de notre propre force. Aus unserer eigenen Kraft machen wir auch Programme. De notre force, on crée des Aus programmes. unserer eigenen Kraft kreieren wir irgendwelche Dinge, die fleischlich am Ende On sind. crée des choses qui sont charnelles. Da ist kein Unterschied mit den Heiden. Il n'y a pas la différence avec les païens. Genauso schön wie die, On est aussi beau que eux,
Die Schönheit, die Gott uns gibt, sieht man in letzter Zeit gar nicht mehr. La beauté que Dieu nous donne, on ne le voit plus dans Lass ces uns ein derniers temps. Volk sein, die den Heiligen Geist wirklich ehren. Qu'on soit un peuple vraiment qui honore le Lass Saint-Esprit. uns ein Volk sein, die wahrhaftig den Heiligen Geist als Person erkennen. Que nous soyons un peuple qui reconnaît vraiment la personne du Saint-Esprit. Wenn du in Sorgen, das Beste an Heiligen Geist ist, selbst wenn du Sorgen, Kummer hast, Ce qui est bien chez le Saint-Esprit, que même si tu as des soucis, wird dich pflegen. il va prendre soin de toi. Kennt das, was tief in dir ist. Il connaît ce qui est dans le profond weiß de es ton nicht. cœur. Moi, je ne connais pas. Wenn du jemanden verloren hast, selbst in deiner Si tu Familie, as perdu quelqu'un dans ta famille, es ist nur der dich heilen kann. c'est seulement lui qui peut te Ist der consoler. Vorteil, der dir gegeben ist auf Il dieser est Erde. l'avantage qui t'a été Weißt du, donné was sur das heißt, cette terre. Vorteil? Tu sais c'est quoi avantage? Ich will dir ein Beispiel geben. Ich will dir was dazu sagen. Guck, Je veux t'expliquer. du gehst in der Arbeit, Tu vas au travail, du hast Vorteile im Gegensatz zu allen Mitarbeitern. tu as des avantages par rapport aux autres travailleurs. Du gehst in die Fahrschule, Tu vas à du l'auto-école, hast einen Vorteil. tu as un Du avantage. stehst vor Satan, Tu es devant Du hast einen Vorteil. Satan, tu as un avantage. zu allem Sur toute chose, hast du einen Vorteil. on t'a donné un avantage. Das ist der dich schön macht C'est celui-là qui te rend beau und nicht deine eigene Kraft. et pas ta propre Wir stehen force. bitte auf. On va se lever au nom de Jésus. Gibt es jemanden, der sagt, Quelqu'un qui dit, ich möchte Gott dienen. je veux servir Dieu. Ich möchte wirklich nach seiner Gebote wandern. Je veux vraiment marcher selon ses commandements. Ich möchte den Heiligen Geist hören. Je vais écouter le Saint-Esprit. Denn verstehen wirst du ihn sowieso nicht. Parce que le comprendre, tu ne pourras pas. Du kannst den Wind nicht verstehen, also wirst du ihn nicht verstehen. Tu ne pourras pas comprendre le vent, alors tu ne peux pas aussi Du wirst le nicht comprendre. verstehen. Tu vas pas comprendre. Selbst Wasser kannst du nicht verstehen. Même l'eau, tu peux pas comprendre. Du bist im Wasser, aber in einem Moment bringt er dich plötzlich in Schwierigkeiten. Tu es dans l'eau et à un moment, tu commences à avoir des difficultés. Du kannst nicht verstehen, Feuer kannst du nicht verstehen. Le feu aussi, tu ne peux pas le comprendre. Du bist etwas am Verbrennen, aber in einem Augenblick verbrennt sich das Feuer selbst. Tu allumes le feu, mais à l'autre moment, le feu te brûle. Das Problem ist, du versuchst zu sehr den Heiligen Geist zu studieren, zu erzählen und den zu Le verstehen. problème est que tu veux trop étudier le Saint-Esprit, le Kannst du comprendre. nicht. Tu ne pourras Werden pas. wir auch nicht. On ne pourra jamais. Wenn ich den Himmel sehe Quand je vois le Die Erde. ciel, la terre und alles, was außerhalb ist, et tout ce qui est autour, wie kann mein Verstand das verstehen? est-ce que ma conscience peut le comprendre? Die Sonne ist so platziert, Le soleil est dass wir nicht placé verbrennen. que nous ne pouvons pas Aber wenn die brûler. Sonne nur so ein bisschen kommt, wir Mais verbrennen si alle. seulement le soleil se rapprochait un peu, on allait tous Ich brûler. kann diese Mathematik nicht verstehen, Je ne peux pas comprendre cette science, aber er kann dich verstehen. mais lui, il peut le comprendre. Er weiß, was er mit dir vorhat. Il sait ce qu'il a prévu avec toi. Wenn du merkst, Si tu remarques dass du den Heiligen Geist in der Ecke gelassen hast, que tu as laissé le Saint-Esprit dans un coin, bitte ich dich nicht zu schämen, je veux que tu n'aies pas honte. dass du deine Hände erhebst